Kardom and good morning. Ini company live ke bang kela third inter MSC football tournament nilitum 6 group stage bang ke tangi iget lo non next amateurs nasi patwima kumama si patwima kosong ni patwima lasto apa sini tum nang nang ke ha lasto details bang nang than igi ke group long ki be Pardon, press meet penili tum ka pachini tamji ke round of 16 fixture draw. Koma team pen si ka chepoma a venue la pen a date. Third inter MSC football tournament la 2024-25 edition ke 11 Jan si ke cheng ke la group stage ke ni koilo 30 January si ke jut la si pini la group stage pen round of 16 long 16 teams qualify lo la 16 teams amen pusita me nili ninje pon igdat po Kupili lo Dwaramla Bithung Rengthema Hauraghat Mahamaya Socheng Dentha Borjan Bokajan Dwarbagori Sarupathar Amri Gorkhanthi Singhason Rongkhang Langpher Lapen Amreng Pini Jasamet round of 16 fixer draw ta pini dipon lo la ke la so draw ke itum lottery pen si ke dipon la draw tanget pen nilitum fixer si tame venue si tame date si tame fix pon etlo la si komas pen si komasi kapuri ma nili pini non than pon edet po match 1 la ke Kupili tum ke Dwarbaguri pen si kache pho venue ke Dwarbaguri इनके match number 2 के Dwaramla la के Sarupathar pen se kachepho इनके venue के Sarupathar match number 3 के Bithung Rengthama la के Amri pen se kachepho इनके venue के Bithung Rengthama fourth के Hauraghat alang litung के Hauraghat के Gorkhanthi pen se kachepho home ground के Hauraghat इनके fifth के Mahamaya versus Singhason and ground ke Mahamaya 6 ke Socheng Dhanta versus Rongkhang venue ke Rongkhang इनके 7th के Borjan lapen Langpher se ke pholo venue ke Borjan इनके 8th के Lumbajong versus Amreng lakedak Kasa Stadium Lumbajong longsi pathupon इनके a date lake 7th of February ang ton la 8 matches la round of 16 ta 7 ni si dopon lapo and apor ke 1:30 PM sharp